Om Swastiastu. Inggih, suksema ring Ida Dane sang sampun rauh nonton, nyaksikan upacaranya Pak Jotos. Ya, adané Pak Joto, nggih. Pak Guru Joto. Mangkin melaspasin niki. Melaspasin toko jegég bagus. Yén di Bali makarya napi ja harus melaspasin. Harus ngaé banten, yén sing ngaé banten sing pragat. Ngaé umah, ngaé jero, ngaé puri, ngaé pura, yén sing bantenin sing dadi anggon. Mangkin rikala margiang yadnya ngareh upasaksi, tri kang sinanggeh saksi, saksi déwa, saksi manusa, saksi buta. Ampun prasida mamargi, mangkin masyarakat Banyuatis dihibur oleh Guru Joto. Imaluan koné Guru Joto ngubuin ong. Ong ngubuina kadang-kadang misi, kadang-kadang sing, kadang-kadang medar koné kéweh, umah tuduan. Jani ba ngidang ngaé toko gedé kéné. Berarti karena apa? Pasti karena kesetiaannya, kejujurannya. Orang setia, jujur pasti akan melahirkan kemuliaan. Selamat kepada Pak Joto. Joto Jotos. Jadi dua nyotos nih. Nah, rikala sampun mamargi, perlu nganggén Ganarwa Weda, mapan Ganarwa Weda pinaka upasaksi, ané madan Ganarwa Weda ilén-ilén. Minakadi wénten wayang lemah, wénten topéng, yén ring jaba dados ngelar ané madan jogéd, drama gong miwah ané lén-lénan, anggon gong, gong angklung, gong kebyar, gong kembang kirang, gong gedé, gong semara pegulingan, gong gambang, magenep di Bali sing bakat ban metek seni budaya kita di Bali. Syukur orang Bali masih tetap cinta dengan budayanya sendiri. Contohnya, malam ini masyarakat masih datang menyaksikan kesenian. Berarti masyarakat Banyuatis masih cinta dengan seni warisan leluhur duéné. Suksema sareng sami. Ajin ba maju kéné nu masih inget. Yén biasané ba maju guminé, ba inget kén televisi ogén. Ada film di televisiné Bali, dia ciri-ciri nu demen mabalih topéng. Topéng tu artiné tutup aéng, tutup ané aéng-aéng, rikala mayadnya nak liu godaané. Setiap orang menggelar yadnya pasti ada godaan. Api godaané né paling sekala. Kadang-kadang gelas makrémpéngan belah dadi uyut. Yén sing sangkaling pamargin yadnyané pang anggén sané mawasta tri kang sinanggeh bayu. Bayu ané pertama, bayu pikayunné pang becik mayadnya. Ané nomor dua, arta pang becik, ané madan arta pipis pang ngelah. Ané nomor tiga, ngambekang yadnya. Yén ané madan ngambekang yadnya, amuniki ageng yadnyané, dija genang tamuné, dija gelar keseniané, dija genang penontonné. Yén amuniki akéh penontonné, ramé ring marginé, motor patut di-stop. Ini sudah direncanakan. Berarti untuk hari ini mutlak miliknya Pak Guru Joto untuk menggelar seni, untuk menggelar yadnya. Akuda ada yadnya di Bali. Sing bakat ban metek, anak ngantén mayadnya masih. Yén ngantén demen pada demen sing bantenin ngelah panak bebinjat orang. Suba beling lantas bin ngaé upacara magedong-gedongan, lekad bin ngaé upacara, ba suba lekad tutug makatelun bin ngaé banten, tutug kambuhan bin ngaé banten, lubulanin bin ngaé banten, otonan bin ngaé banten, menék bajang bin ngaé banten, ngantén bin ngaé banten, mati bin ngaé banten, borbor maru bin anyud, bin kedengin, bin linggihang, bin majar-ajar, bin mabanten. Kondén bin purnama tilem, bin pager wesi, Saraswati, Galungan, Kuningan, koné misi, melaspasin umah, koné misi, pura bin merajan, koné kayangan tiga, kayangan jagat, koné misi bin, niki kayu poléng, saputin poléng, misi bantené, nyén malinggih ditu sing tawang masih ditu. Ini punya batu ngenjol masih bantenin, misi ngejot, misi akuda ngejot. Dini ada pelinggih penyerendeng jotin masih. Nyén malinggih ditu sing tawang masih. Tapi kita tidak pernah menuntut yadnya kita. Kepada siapa pun kita persembahkan, orang Bali selalu tulus ikhlas. Sing taén nuntut, ngejang ngeset don lelima betén jangi nasi sambuin uyah, kadén betara rauh cicing nyaplok no. No masih demen mabanten. Pokoknya nasi bin jangi nasi, yéh bin jangi nasi, glebeg jangi nasi, misi. Asal pelinggih jangi nasi, Anak kuda wénten pura, sing bakat ban medék purané di Bali. Makanya orang menyebutkan Bali adalah seribu pura. Bali adalah seribu déwa. Sing bakat ban medék déwané, Déwa Nyoman, Déwa Ketut, Déwa Wayan, Déwa Madé, Déwa Nyoman. Mengilekan misi déwa di Bali. Tetapi déwa yang sesungguhnya di Bali ada sembilan déwa yang disebut dengan Déwata Nawa Sangga. Nawa Sangga artinya menempati setiap kiblat. Kangin Ida Sang Hyang Iswara putih koné warnané, kauh Ida Sang Hyang Mahadéwa kuning koné warnané, kaja Ida Batara Wisnu koné barak, selem warnané, kelod Ida Batara Brahma, kelod Badungé anu né pelih. Yén dini kelodé kema Ida Batara Wisnu koné selem warnané, Ida Batara Brahma barak warnané, Ida Batara Siwa tengah-tengah brumbun koné warnané. Yén mabanten tengah brumbun koné caruné, kangin putih koné caruné, kauh kuning koné caruné, kaja barak caruné, kelod selem koné caruné. Uli caru dogén ba kanti sing bakat ban medék. Kondén bin banten-banten ané anggon ngumargiang yadnya, ada icuk koné ada canang sari, koné ada canang burat wangi, koné ada daksina, koné apa datakan daksinané, ada nyuh anggona, ada sing durén anggon janan lungsurané, nyuh anggona koné nyuhé kéné filsafatné. Jani ga alia kéné petani glebuganga ka tukada jemaka abana ka pondok kadén sayanganga ngesina ka di pondok empuga bin selua koné bin selua bin kikia ba kikih pesenga dadi santen lablaba koné ba dadi lablaba gorenga dadi lengis angon ngoreng ama terus ya. Ini konsep Bali kita luar biasa. Yén tlektekang Baliné kanti sing bakat ban medék yadnyané. Kondén bini baas. Angkal semetoné yén mayadnya nganggon baas, nganggon bija, nganggon ketul bija. Kéngkén sakit ni baas, kanti ngidang nganggon dadi jaja, dadi nasi. I jijih mema kéné petani ba geta tanema ba telung minggu mentik bin abutina, ba abutina bin tanema, ujanan anginan panesan mema begitu ba gedé-gedé uyak angin, uyak panes, uyak ujan begitu kuning bin getepa, ba getepa pantiganga, so pantiganga bin jemua ba tuh bin selipa, ba selipa dadi baas bin mema, suba mema bin sungkedanga setengah mateng bin mema, begitu dadi aruan bin sungkedanga, ba lebeng dadi nasi ama. Sento sangkan iraga koné di Bali, yén satia kén Ida Sang Hyang Widi, pang cara inyuh, pang cara ibas, tidak takut majemuh, tidak takut memem, tidak takut anginan, tidak takut ujanan, demi Ida Sang Hyang Widi. Manapi ngawinang kénten, semua yang ada ini adalah ciptaan Ida Sang Hyang Paramasesa. Ngiring sareng sami ajegang Baliné mangda tetep prasida ngamargiang yadnya. Ané madan yadnya di Bali madan yud. Yud itu artinya menghubungkan diri kepada Ida Sang Hyang Widi. Yén iraga ba éling kén Ida Sang Hyang Widi, Ida Sang Hyang Widi pasti akan memberikan kekuatan. Seperti Pak Joto malam ini gedungnya luar biasa. Imaluan umah tuduhan jani ba ngelah gedung kéné, berarti usaha, satyam siwam sunaram, kesetiaan, kejujuran pasti akan melahirkan kemuliaan. Kénten ngenah di sastrané, tiang bonros bodo bin merenges. Nen tut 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 tut, mai dabdabang. Li. Mai. Bareng, Li. Mai, mai, mai. Pang raméan. Mai, woi. Aduh. Woi, tegeh ati udeng cainé. Iya, aduh. Li. Pang raméan, oh, gedé. Iji aku. Nah. Apa? Wih. Komenang ada ngemainan, cai komenang lagu. Apa sing nyelongket udengé, Li? Nah, komenang lagu. Eli. Hah, kok kemot tuh? Hah? Pang sing nyelongket udengé kar Angkan der tegoanga ka sing nyelongket. Sing tadi kepotang, Li. Jemak muncukné kepotang tua klepet gitu. Begitu ben penekang, pet, ben cepok. Ah. Hari kini ada cara sudagar cengkeh, Li. Wih, jang sambeh kan lemahan. Wih, jang. Ngalin nyamané dini mudeng kan endep-endep. Oh. Ai dogén udeng cainé petang lengkat. Oh, bas dawa udeng icangé, Li. Mudeng harus nganggon ukuran. Oh, ada ukurané. Adat di Bali makejang mengandung arti. Oh, akuda ukurané yén nganggon udeng? Lambang Tri Kaya Parisuda muncukné tetelu. Yén udeng mapalambang trikaya parisuda, muncukné tetelu. Menék muncuk udeng cainé kuda? Sa, dua, telu, pat. Oh, papat muncuk, lima, bin. Bener yén tetelu trikaya parisuda, amun lelima panca kaya parisuda. Nawang artiné trikaya parisuda? Tawang. Apa? Trikaya parisuda artiné Sri Kaya Nasak Nguda. Adi masepakan né. Trikaya parisuda. Artiné? Né makejang né uning né, nak dueg-dueg né. Oh. Sing Sri Kaya Nasak Nguda. Men apa artiné? Trikaya parisuda artiné tetelu ambeké né patut suciang rikala mayadnya. Ané kapertama, Li. Manacika aran. Ané madan manacika. Sing nawang, cai? Sing, Li. Wah. Udeng lo kén teges sing nawang trikaya parisuda. Ané madan né takonin né tukang kendang né bisa. Nawang trikaya parisuda, cai? Nawang, apa? Sri Kaya Nasak Nguda. Trikaya parisuda apa? Tiga perbuatan yang suci. Oh, duegané kan, cai. Bah. Tiga perilaku yang Icang tawang artiné. Hah? Trikaya parisuda artiné tiga perilaku yang suci. To ngorain né. Nyén lah panakané cai. Anu né Bu Anu lah anu. Almarhum. Nganti bapakné saya. Trikaya parisuda, tiga perilaku yang harus disucikan. Bener. Apa sih? Ané kapertama. Manacika. Né madan manacika. Sing tawang, cai? Sing, Li. Bah, apa madan manacika né nawang né? Berpikir yang suci. Berpikir yang suci. Berpikir yang suci. Lu mara kelas 4 nawang cai, sing nawang. Anak icang masekolah di mingguné kan, Li. Trikaya parisuda, berpikir yang suci. Ané nomor dua. Ané nomor dua. Kayika. Ané madan kayika. Sing nawang, cai? Yén kayika icang nawang. Apa? Perilaku. Nah. Ané becik. Tingkah laku. Ambek. To ané nomor dua. Oh, ané nomor telu. Ané nomor telu, Li. Wacika. Ané madan wacika. Berbicara yang baik, pang sing nyakitin anak. Oh, gitu, Li. Yén iraga ngraos, pang becik, pang luung, pang liu lah nyama. Yén ada anak tuan, patut bapa, patut kaki, patut beli. Yén ada pepadan, mara dadi cai, cai cang. Oh, gitu, Li. Sing dadi ngawag-ngawag. Nah, jani rikala mayadnya, bener, ada né kasengguh yadnya, ngruntutin yadnya nganggon topéng sidakarya. Adi ngruntutin yadnya nganggon topéng sidakarya? Yén sing ada topéng sidakarya, dadi nganggon banten panyidakarya. Dadi nganggon banten panyidakarya. Nunas sidakarya ditu di dalem sidakarya di Badung. Oh, gitu, ya. Anggon ngetisin yadnyané. Wanugraha Ida Sang Hyang ané suba pawikan, ané muputang Ida Pedanda. Yén sing nganggon topéng. Nawang pedanda. Yén pedanda apa artiné, Li? Oh, asal takonang bin matakon, nawang né. Icang sing nawang, Li. Pe artiné linggih. Pe artiné linggih. Danda artiné keadilan. Danda keadilan. Ané muput yadnyané adalah orang-orang yang sudah paham dengan keadilan. Bukan sembarang orang bisa muput. Berarti sulinggih. Jero mangku, bawati, pedanda. Sangkan ada madan pedanda, pemangku. Ané madan pemangku? Pe artinya linggih, linggih. Mangku artinya jabatan. Jabatan. Jabatan yang suci yang diemban oleh seseorang yang didiksa widi oleh Sang Yogiswara, sing dadi ngawag-ngawag. Men yén pecalang? Pe artinya linggih, calang artinya caling, harus punya wibawa dan tetap menjaga keadilan, keamanan di désa pakraman. To pecalang. Men yén pecéan? Wah, saya beler deh. Oh, sing ada, Li. Pecéan. Né pe-pené nak linggih né. Oh, linggih, Li. Kan iraga rikala mayadnya, bener, patut iraga nyuciang dané jero mangku. Yén ngolemin jero mangku, sing dadi nganggon apé. Oh, sing dadi nganggon apé? Harus nganggon canang sari. Oh, misi canang sari. Isiné sesari. Oh, dagingé madan sesari, misi bas, bener, misi porosan, misi canang, misi bunga. Bener. Jangin masih berupa amerta jinah abedé. Yén nganggon HP, berarti sing nyalanang adat. Oh, dresta sing majalan. Dresta sing majalan. Yén nganggon HP, artiné pipis iraga ilang ka Singapura lakuné. Yén suba nganggon canang, tangkil napak kén dané jero mangku. Berarti jero mangku polih sesari. Anggon sarana muputang yadnya, gitu. Sesari itu tawang artiné? Sesari ada artiné, Li. Nyaman ngaturang sesari, sing dadi jeg seribuan ini ginceng to. Oh, sing dadi. Nah, sesari harus ukur harga rokok. Adi misi ngukur harga rokok, Li? Men pasing min jero mangkuné, nyan merokok Marlboro jero mangkuné. Aji 15.000, sesariné 5.000, min bi 10. Oh, min. Oh, harus ya minimal 20 lah. Supaya kita punya cendekiawan Hindu yang hebat, yang mampu melaksanakan tugasnya. Karena jero mangku tidak punya gaji. Yang patut menghormati adalah Ida Dané sareng sami ngamargiang ané madan Resi Bojana gitu. Itu artiné. Sing dadi campang jero mangkuné. Eh, Li. Icang tumbén gati ngeliwat mai. Heeh. Lén gati jani perubahané dini, Li. Oh, pidan be taén mai? Eh, icang nak nyuang di Bangkangan, Li. Bé kéto sing mai dini ada toko. Heeh. Tokoné nu cenik, madan toko jegég bagus. Men jani? Bé kéto pindah kauh lakuné, Li. Dini jani banguné suud kauh pindah nganginang buin ngedénang. Jani tekan icangé mai kan mengucapkan selamat kepada Guru Joto sekeluarga dengan sekarang diresmikannya toko jegég bagus. Mudah-mudahan toko jegég bagus beserta keluarga ke depan semakin eksis, jaya dan bergengsi. Gitu, Mas Welo ngacepan saya ini. Toko jegég bagus, tawang artiné jegég? Yén jegég suba jelas, to anak luh lah. Aman bagus. Nak muani. Ané madan jegég bagus. Ané madan jegég bagus. Bukan hanya rupa. Bener. Tetapi ambek masih perilaku. Perilaku, apa ngidang iraga ngetisin. Bener. Walaupun toko ini adalah satu usaha bergerak di bidang bisnis, tetapi juga tidak melupakan etika dan estetika sebagai orang Bali, loh. Sangkan dari pegawai toko kan harus bisa nyervis. Bener. Setiap pembeli yang datang ada dalam bahasa Inggrisnya, "The passenger is the king." Tamu itu adalah raja. Setiap orang yang datang harus diberikan servis yang memuaskan sehingga orang tetap bisa datang dan selalu bersinergi dengan toko jegég bagus. Selamat toko jegég bagus. Oh. Kalau misalnya mani puan mabelanja kemahalan, beritahu pemilik. Kalau kemurahan, beritahu masyarakat. Itu motonya. Oh, ya. Kalau kemahalan, beritahu pemilik. Jangan sampai melewati target yang sudah ada dari pemerintah. Yén kemurahan, beritahu masyarakat untuk agar masyarakat bisa rame-rame berbelanja. Itu ke toko jegég bagus. Bagus. Nah, ngayak gending. Untuk itu, tiang akan sumbangkan sebuah lagu, lagu baru dengan judul Burungku. Burungku. Burung apa né? Burung tutu. Burung tutu apa kukur? Eh, tutu, Li. Ané tutu to ané kéngkén? Bungutné barak, buloné selem, Li. Hah. Matané? Matané barak, Li, galak ati kedisin to. Men muncuk bungutné? Muncukné barak gitu. Amun nepukin timpalné dengok-dengok ya kedisin to, Li. Oh, kéngkén gendingné? Burungku. Burungku. Nunas. Nyén ngaé laguné? Icang ngaé, Li. Pidan ngaé? Ituni. Oh, ba madep di Seririt, karena tetep keranjang nyak lah kasetné, Li. Nah, gendingné. Burungku. Nunasang ring sekaa gong barengin gending tiangé. Nadané C minor. Nganggo nada C minor. Nah, apa ya pesu kanggo dén? Burungku. Burungku. Lihat burungku, aku bawa selalu. Kadang-kadang layu, kadang-kadang kaku. Tiap hari Sabtu burungku nagih mapalu. Itu burungku, burung tidak pandang bulu. Lihat burungku, dua telur bersatu. Suka ibu-ibu sejak zaman dahulu. Warna burungku coklat abu-abu. Nama burungku Kadék Lontong Pakpak Legu. Ya, kéngkén warna burung kéné? Coklat abu-abu, Li. Men yén warna burung cucun icangé jumah di coklat merah jambu. Eh, lamun burung nu asli nu cenik, ento coklat merah jambu. Lamun ambel cai? Amun cara icang be sesai mekorot, coklat abu-abu. Oh, lamun warna burung ambel tukang petuk itu? Eh, yén prédiksi coklat selem klau-klau. Coba, Ri. Mah ya warna burungné ambel Pak Trip. Wih, kira-kira seput. Seput beru-beru. Nah, cara jani nak gumi suba wayah. Bener. Jak makejang ngacepang yadnya. Bener. Nak gumi madan gumi wayah jani. Bener. Ané madan wayah, anak nu cenik umur 5 tahun be bisa main komputer. Oké, itu madan guminé wayah. Sangkal ada gendingan kéné. Oh, kéngkén nih. Don gedang, don nangka, don udu, don undis. Artiné? Cara jani ané bajang udu, ané tua lebih lais, oh. Oh, gitu ya. Oh, cai ngelah gendingan gitu. Oh, icang kéné, hah? Dadongé ngorain. Hah? Don kunyit, don ketepeng, sok bodag betén umah. Hah? Git genit bedeng-bedeng, lucuk-lucuk mekelemah. Ning aja gending gitu. Dadong icangé nih. Eh, kama gending nah. Yadnyané né barengina kén gongé pang sing pocol ngambek gong. Oh, gitu, Liu. Kagendingang gongé nah. Ada gending nih, Liu. Yén yadnya kéné kanti misi gong berarti yadnyané gedé. Bener. Né gong angklung né. Oh, ada gendingané nih. Angklung tuh larasné selendro. Selendro. Yén gong gedé larasné pelog. Oh, pelog ajak selendro. Untuk sastrané Sabata Ai Nama Siwaya. Gendingné kéné. Oh, kéngkén, Li. I trompong mangugalang, i ugal mangendingang, kendang céngcéng mangangselin, i petuk ya mangajegin, riong suling mangubitang, jublag kenyur ngemanisin, bendé kempul ngawilangin, i gong raris mamuputang, sampun puput suaranyané macelegung. Yén yadnya kanti ngangon gong berarti yadnya ini besar. Tidak sembarang yadnya bisa memakai gong. Selamat Pak Joto, ngangon gong, ngangon seni budaya, sudah besar yadnya, nggih. Ada wina. Asal ada semeton rauh, icang yang ngerengi. Ah, mriki, mriki. Ah, beli. Semeton titiang lanang istri. Yang bareng, Li. Oh, mai, mai, Gék, mai. Ah, mai, mai, Gék, mai. Ija. Ija main. Aduh, sing lari mana yang. Adi kira-kira mesip semeton uli Menagung, ya? Adi téh. Rahajeng rauh, ya. Ah, Om Swastiastu. Iya. Kang Wang terlambat yang nah. Banyu atis nih, oh. Oh, banyu atis, ya. Wih, ternyata beli, oh, masyarakat Banyu Atis masih senang dengan kebudayaannya sendiri, ya, suksema nggih. Imi sing juari meno yang rame kéné. Amun sing juari di abiané oyongan ané. Aduh, Kang Wang terlambat nah. Ané ngranang terlambat? Nah, ké sing bangun mah iya mémék ya. Oh, mémék sing mah. Ora anu kékéné, mémék, mémék, ya kar ke Banyu Atis nah kéné. Galaina yang, ih ngéngkéh kemu mani rainan opén lalu matading ngétang yang. Oh, mémék ngalakin. Oh, galaina kok kuning opén matading kan. Oh, mani kan rainan sugihan, oh. Duh, bo, matanding melajang raga naké wak anu ulak luh bajang adana geginan nak luh jemak, pét padé guguna di désa nanaké pasing pati kaplu, kéto ya mémék, oh. Sing mék bang ya kesedén mék. Terus dia telepon yang kéto. Nyén sing ngolah nelpon gua beberekan gini. Eh, om nelpon. Om nyén? Om guru. Om guru nyén? Guru Joto. Eh, padahal sing kesaut-sautin, beni guru miss call, ben, gaya. Wih, guru nge-miss call. Oh, gaya, terakhir nge-SMS, gedeg di WhatsApp, terus SMS, ben mapantunan, ih, guru dua sih mapantunan. Man kebaca pantun nih guru. Man, ih, pantun nangon. Sing juari ngomong. Kéngkén, kéngkén, kéngkén pantun nih guru, kéngkén. Diomongan ini. Oh, pang tawang kan kéngkén. Minyan dingu ya me godogan, ya. Sing dingu apa? Oh, dingu nya cemburu ini ya. Eh, gua beberekan sing ada nyemburuin apa? Apa, napa taén makilit, Yang? Ajak guru Joto makilit. Tusing ajak batis méjané. Eh, matinggah adané ento. Ento, ih, SMS-né gaya gati guru, ih, semakin tua semakin jadi. Kéngkén, kéngkén SMS-né guru? Kénéang. Mada sing bingung jak megodogan. Sing, sing bingung. Ayo, oke. Oh, kéngkén, kéngkén. Hijau-hijau dan kelapa, ikan kering dalam almari, kétang. Ya. Apa koné artiné? Tidak jodoh, tidak apa, yang penting suci datang kemari, kétang. Wih, guru, guru amos. Amun banget kéto kan sautin anaké. Jawab, Bu. Jawab. Wih, coba kejawab, sing bales, iki pantun masih kanggon. Kéngkéné nyawab? Kéné ya. Banyu atis meli nasi, tabog meli lawar, kéto. Banyu atis meli nasi, ke tabog meli lawar. Apa artiné? Seduk. Ya kan, adi kedéin. Aduh, adi aluan ke lablam sila. Maksudné, maksud pelih. Pelih. Maké. Yén badah kéto ngaé pantun, icang mesti daket bisa. Wih. Ke Gobleg meli bias, ke Seririt ngalih semén ngaé batako. Eh, lamun ngaé pantun, kéngkénang? Oraina men contohné nah. Heeh. Kucing kurus mandi di papan, papannya kayu jati. Artinya? Badanku kurus bukan kekurangan makan, selalu memikirkan si jantung hati. Pantun. Wih, pantun percintaan. Wih, dah jainé pantun kéto, welang. Amun welangé kén méméné jemak, méméné abénang bolon. Wih, aduh, Kak, ini alu munyi teleponnya. Ada nelpon? Nyek ada nelpon. Ih, mémék nelpon. Nyén nelpon? Ngoyongan mémék yang nelpon. Swastiastu, Mék. Banyu atis. Oh, toko baru. Guru jodoh, guru. Guru jodoh. Oh, Mék. Oh, ih, kontrol deh ya. Oh, waran kebanyakan telepon. Magenep ada, Mék, karena ada dangdut koné. Sud ngigel mulih. Ngopin mémék matanding. Nah, Mék, pasti mulih. Oh, terus dia kontrol si bang nginep ya. Nah, Mék, mulih, mulih pasti. Mani kayang, Mak, bareng aturan. Nah, Mék. Heeh. Kija mémék? Buih, men cuung cuman kunciné aja kejang. Nah, oh, tuh beuh teka kebe. Awan kunci gantungan di samping kulkasé kéto, amun nasi duur kekebe. Eh, terus deh kontrol sing jari mana jangan. Kontrol deh kan mémék. Oh, nak sing banget kija-kija ya, apalagi hari-hari masuk. Men libur baru banget tak kesep. Tuh, wi, Kang Wang, nah, wi. Nah. Selamat buat guru pun madué toko baru. Mudah-mudahan toko baru ini menghias Banyuatis, akhirnya bisa menampung tenaga kerja yang menganggur bisa bekerja. Ya, nagih kunina dadi sekretaris di sing jari. Oh. Nagih angon apa? Sekretaris ini. Ih, sorry Om, sorry Om, sing bang kerja mémék kéto. Di muka dan oyongan bani dadi petakut. Aduh, nggih, sekali lagi selamat buat Guru Joto, nggih. Ya, yang kan nyumbang lagu lu. Nah, dadi mesti. Metalang mah Banyuatis jelek di asané. Nah. Masa undangnya sing nyumbang sesuatu. Magending ya, nak? Magending. Nah, dadi. Tawang judul lagunya. Apa gending nih? Toko Baru. Judul gendingané Toko Toko Baru. Bisa aja ngaé, baru telepon kita mau ngaé gending. Iya, apa koné aé? Pang ada kenang-kenangan kita koné. Ngaé gending lain. Oh, pedidi ngaé gending itu judulnya Toko Baru. Toko Baru. Dingeh Lina. Metalang jelek biasané. Oh, sing wan ngéné ngaturang ayah Toko Baru, Lina. Bisa aja ngaé. Pedidi ngaé. Heeh. Eh, yén di syair laguné toko baru itu kan toko serba ada. Serba ada. Apa dogén alih di Begenep mau jegég bagus, oh, jegég bagus. Toko Baru dingeh Lina. Nah, nah. Tuh bisa aja ngaé. Nah. Pedidi ngaé. Toko. Metalang jelek asané liya. Nah. Sing wan ngaturang ayah. Dingeh Lina, nah, gedeg Guru Joto nyan. Toko Baru. Toko Baru. Dingeh Lina. Nah. Pedidi ngaé itu. Nah. Bisa aja ngaé. Kan jani kegendingan. Metalang jelek asané tuh. Toko Baru. Toko Baru. Pedidi ngaé. Nah. Bisa aja. Nah. Metalang jelek biasané. Nah. Toko Baru, Lin. Toko Baru. Dingeh Lin, bisa aja ngaé itu. Pedidi ngaé. Metalang. Éné magending apa kar ngurta né? Magending kayak kami. Bangunan magending toko baru. Pedidi ngaé kéto mencepok dén. Wih. Nyanan gitar ini kau ngelangsek. Dagangan toko baru. Saudara pendengar yang berada dalam kota, batas kota maupun luar kota. Adi cara penyiar radio, éksek. Taén dadi penyiar. Oh, aget kénanga ja anaké aget dadi penyiar radio atau penyiar TV bisa sahabat. Kali ini saya akan membawakan sebuah lagu yang berjudul Toko Baru. Tepuk tangan aja dulu nih. Toko. Beliau nih tepuk tangan yang buang mau gini nah. Tepuk tangan artinya memberikan motivasi, gendingané pang lebih mabayu, pang lebih semangat. Dorongan. Memberikan dorongan. Toko baru. Pedidi ngaé kéto mencepok dén dia. Ini kawan langsek tuh, Bang. Toko baru, toko baru. Toko baru, toko baru. Toko baru, toko baru, ru, ru, ru. Baru toko, baru toko. Baru toko, baru toko, ko, ko, ko. Toko baru. Awaké ngipi bisa magending kéto. Masyarakat, masyarakat berduyun-duyun. Masyarakat berduyun-duyun memberikan doa restu. Ah, mriki, mriki. Ah, mriki, mriki. Tamiu nih, tamiu. Om Swastiastu, rahajeng rauh, Bapak. Agandi. Om Swastiastu, rahajeng rauh, nak lingsir. Om Swastiastu, rahajeng rauh. Kerasen deh. Om Swastiastu, selamat datang. Ada. Colek, Bu. Mari colek ya, mari nyak mendep. Amun nak bongol yén sing colek sing mendep. Aja anu. Om Swastiastu, Bapa mara teka, Ba? Apa korang? Nih. Bapa mara teka, Ba? Sangetang deh, naké sangetang. Oh, kuang keras kuang, kali. Kerasak, kerasak, kuang keras munyin jahit. Oh. Bapa mara teka, Ba? Aduh, bas keras. Ngencot beli keras. Bas keras munyin jahit ngeliwat nah dene. Oh, kebusung biu lakonanga. Oh, keras. Apa? Gisang, oh. Gisang, oh. Tunang bena gigis. Bas keras tuh. Oh, tenganto, tenganto nah. Tunang, tunang bena. Tunang. Nah, nah. Gisang. Oh. Bapa, mara teka, Ba? Sing dingeh. Kéngkén, Li. Menek tuun ngencot. Yén ba dunian to bas keras munyin jene jani bas enduk adi enduk adi deh cai. Sing dadi raga lam las pasin toko harus bersemangat, harus bersinergi. Ah, ya, bener. Oh, sing dadi ngenduk itu man gelem cai, man gelem. Oh, sing taén gelem, Icang. Lamun gelem dasaré to basangé kebus, beuh. Oh. Ngeloloh anaké cai. Ah, ya, minyak GPU anggon loloh. Minyak urut. Tis, oh. GPU minyak urut to lengeh. Coba peneka kerasang deh naké semangat, naké panggil Pak Joko semangat ya, membangun toko to, to. Oh, semangatang, ané semangatang. Bapa mara teka, Ba? Nah, amun to mara pas kadi sedeng melah kadi petakon jene amun to. Oh, amun to, amun to deh petakon ah. Oh, apa ketakon ah? Hei. Bingung kalau. Empet kuping ini. Ah. Bapa suba ituni mai. Kéngkén, kéngkén. Bapa suba ituni mai. Oh, kanggoang toko gaé pang lah usaha. Oh, pang cara pang jodoh. Kéngkén. Beuh, dasaré bapa uli ngubuh sampi malu. Oh, sampi ubuh, adi sampine begede adep. Aku udah liane ngubuh sampi. Tabungan malu, ngaé modal iraga malu, yén begede to dadi, beuh. Tarik anggon mengembangkan usaha nelenan. Dadi setiap tahun iraga ngelah usaha ning ngeden-ngedenang deh to. Satu, iraga menain ekonomi di keluarga. Nomor dua, iraga nyidang merekrut tenaga kerja. To, kéto tujuan iraga ngelah usaha. Ah. Wih. Sing nyambung-nyambung. Adi asal ngomong keroboh ke ijang. Ah. Bapa muka toko, Bapa. Bapa. Kéngkén, kéngkén? Bapa suba buka toko. Ah, siap, masih ngelah usaha siap, Bapa. No, no, no. Pokoknya asal usaha makejang Bapa ané lakar mendatangkan keuntungan to. Oh, tujuan bapané to artiné yén pipis. Artiné ba, yén to jani tabungang pipisné anggon iraga nyekolah pianak. Anggon masih masengabar ané upakara, anggon iraga mayadnya masih liunang pokokné semakin liung lah pipis semakin luung. Oh, kéto artiné iraga. Sakit kena salah. Eh, Bapa. Sing nyambung-nyambung tuturé ngayah, Bapa. Ucapkan selamat lewat gedung. Ngayah. Jadi kéné nah, ada ngayah anaké bapa orahin. Aduh, Bu. Ngayah. Ah, ritatkala cara jani melaspasin toko, ada hubunganné masih ka Widi lakunanga sih kéto. Oh, bapa ngaturang ngayah mapesantian nah. Wih. Oh, cocok, cocok, cocok. Kalau tulungin bahasané. Wih, bisa mabebasan sih. Bisa mabebasan. Nah, bapa magending icang masanin. Bahasané nah. Nah, nah. Bahasanin. Nah. Bapa ngaturang ngayah magending, bahasanin. Bener icang masanin bapa magending. Bedingeh, bedingeh. Nah. Nah. Ngomong anaké cai ngomong. Ngomong. Bongol cai bongol. No. Adi awaké orang ngebongol. Bapa magending, icang masanin. Nah, kéto maksud bapané, bahasané nah. Bangkuda, bangkuda mana ini? Kawit tanah, sekenang. Nah, nah. Sekenang. Sekenang masanin nih. Nah, nah. Leh kala abang wétan. Ayo. Oh, inggih. Ayo, nah, lain ini. Ayo, lain ini. Lain ini. Kurang keras, Uli, kurang keras. Kerasnya, Dek. Tuan Yesios, Tuan Kerasin, Dek. Ori tatkala sang Jagat Rahayu. Wih, hebat, hebat. Asal icang mabebasan liliga dan basan-basanané. Ternyata cai lema duweg mabebasan cai. No. Demen bapa ninguang basa-basan cainé. Nyak tepat tekénang sor singgih paribasita basané. Apa tepat? Selegang melajah nah. Nah, apang ada contohang tekén cerik-ceriké. Nah. Nah, jadi semeton liu bakal ngayah mengucapkan selamat. Oh, pang sukses pembangunannya Pak Joto sih gitu. Nah. Nah, yén kéto lautang, lautang. Nah, nah. Ya, Pak. Pocol deh, pocol. Li, ada bongol-bongol deh, bangun pesu lu. Ah, mriki, mriki. Ané bongol. Iya. Mriki. Pasti bermasalah dah. Pang ten wénten masalah niki. Ah, mriki, mriki. Wih, anaké mabelanja di toko jaga bagus. Ah, mriki, mriki. Balé bondrés pun. Wih. Bu, suud tugas pecalang ini. Selamat malam, Pak, rahajeng rauh. Masa ada nak merokok uli bibir uli mata, Suanus? Pak, bedikan ja merokok, Pak, matané pun. Wih. Mas, ya, Bu. Ajak tiang bareng mati. Nada derengné, wih. Lagi mati. Bang nelpon. Om nyuat nyatnu. Aduh, malah takut ngajak ngomong bener kuwi body serem, gedé tegeh, mau baret. Ngomong wus. Inggih, Pak. Inggih, inggih, Pak Nut, Pak Nut. Inggih, Pak Nut, inggih, Pak Nut, inggih. Inggih, niki wénten Pak Nut ni, Pak Nut ni. Inggih. Banjar Kelod, Banjar Kelod. Banjar Kelod, Banjar Kelod, Banjar Kelod. Durung, wénten toko baru. Pak Joto yang punya, ya, Pak Joto yang punya. Oh, nggih, nggih. Ada pecalang di depan. Nah, nah. Oh, jalur, jalur di situ, jalur di situ. Atau kayu putih yang dari Singaraja, yang dari sini kayu putih. Aduh. Semuanya diarahkan ke sana. Nih, nih, nelpon nih. Dede gangune nak nelpon. Inggih, ampura, Mak, ampura. Timbang jangan niki ngaduk-ngaduk manten. Inggih, inggih. Ring Banyuwangi banyak kelod, banyak kelod. Inggih, Mak Nyutno, Mak Nyutno. Inggih, Mak, nyoba munggah mungil. Ring pertigaane nika taken-takenan. Unang dumun ngliwat nganginang. Yen nganginang ngliwat nika bisa kegobleg mati. Ane kaja wenten toko dangin jalan. Aduh. Mangke toko ane dauh jalan kari bebuka. Ini amah udah dulu nih. Adi awak ini pun di repot ini. Nggih, Pak. Inggih, inggih. Inggih, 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 Pak, inggih, inggih, Pak, inggih, Pak, inggih. Nyuruh jam 3, Bu. Inggih, wajah gini, inggih, maju ate, Pak, inggih. Mak nyuruh buka, inggih, buka toko, inggih. Toko baru, baru niki, baru, baru melapat. Mau melapat, inggih. Inggih, nyuk jema, Pak, nyuk jema, mugi laris manis, Pak, nggih. Inggih, nyuk jema, Pak, nyuk jema. Om nyani, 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 om. Aduh. Wih, ane kenang nih, jaka ngomong ngerti ya. Wih. Aja ADC sing kena, Pak. Pak, tong bedikin merokok, lebeng matane. Oh, di mata awake udah lebeng. Oh, yang main nyanyi jam ini. Wih. Beli. Wih, ben mak, wih len-len mah pene dong. Wih, Pak, kuda ngaba HP, Pak? Orang pentingnya aku terus ya telu, awake ngelapine di nyeri repot tadi. Om, anu sayang. Iya, iya. Sayang. Iya, Papa ada di Banyuwangi nih. Wih, ben papa mama, wih, kayak ditakonin. Gua peteng nih, mama, mama udah ngamah kucitnya. Memangnya aku harus bilang wow gitu? Iya, sayang, Papa ngerti, Papa ngerti, Papa ngerti. Aduh, Mama. Ngerti dikit dong, sayang. Papa kan ada di Mbak Nyoto. Mbak Nyoto buka supermarket namanya Nyuk Ngek Maun, Nyuk Ngek Maun. Nawi, Pak? Nyuk Ngek Maun. Mbak Nyoto buka. Joto. Ngomong Mbak Nyoto. Nyoto. Man. Joto. Joto. Nah. Am nyalung. Gedeg basangé melah munyiné. Oh, gedeg basangé melah munyiné. Iya, sayang, Papa ngerti, Papa ngerti. Heeh. Belum, belum buka. Iya, mencari karyawan yang banyak. Orang gede kali. Iya, sayang, iya, Pak. Papa belum maem. Wih. Aduh, Mama, kan ada uang di bawah kasur 50.000. Itu ambil, tapi jangan semua. Ambil 2.000 aja. Ya? Ya? 2.000. Iya, sayang, Papa pasti pulang, Papa pasti pulang, tapi agak malam aja, sayang, ya. Malu loh, Mama, Mama, Mama nyuruh. Iya, dadah sayang, bubuk aja dulu sendiri ya, sayang, ya. Dadah sayang. Nyup lo, nyup lo. Muah. Gaya mesti cup, bepeling orang cup nyup. Ih, terima kasih, Pak, dan Oh, iya. Menyaksikan, menyaksikan pokoknya. Iya, kan, mengucapkan terima kasih. Benar. Dan berikut tenaga kerja telah dibukanya toko baru juga. Toko baru Nyengek Magnus. Jegek. Nyengek Magnus. Ajak den gue. Jadi timpalin nak liu nih. Bener. Pengayat hilang itu ini harus aman kan? Bener. Pengamanan harus dijaga juga biar nak, biar nak tambah, biar Memang. Pembelanja biar datang. Bener. Perkenalan toko harus semua datang sih gitu. Oh, harus itu makejang lawang. Pang ja makejang teka memberikan doa restu. Kau kau kena di balik. Jadi di sambilang yang timpal, sambilang itu mengucapkan ini, mendoa restukan ini, Bu. Nah, lama nih. Nah. Ini nih. Wih. Berat nih. Om Swastiastu. Selamat malam, Pak. Bapak niki semeton saking napi, Pak? Ayo, ayo. Ampurayang titiang. Ayo, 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 gawat nih, gawat nih. Rengas nih Bapak ini mana? Oh, Bapak saking napi, Pak? Om Swastiastu, Pak. Wih, ini kewah nih. Ih, kengken nih. Ampurayang, Pak. Bapak niki semeton saking napi? Tiang pemuda Banyuatis, Bang. Sebagai generasi muda Banyuatis tuh harus semangat. Nggak boleh loyo. Wih. Kayak Hei! Sing dadi loyo, Bang. Sing dadi loyo. Harus tetap berkreativitas, iya, tetap berusaha. Usaha, ya. Hei! Oh, galak nih. Engken nih. Orain, Pak. Orain, orain. Oh, nyap panggungnya kita. Nyemak, nyemak, nyem nah. Hei, neng ini. Saya sebagai keamanan ini. Nggih, nggih, ampura, Pak. Ini mana muka Mbah, Mbah Joko ini, Pak Joko ini. Nggih, nggih. Amun tidak kan saya uyut, ini dini dolas. Lekas kalian. Gembira, Pak. Bergembira boleh bergembira. Bergembira boleh, tapi tinggal uyut ada ini. Sing, sing uyut. Ini tahu ini, amun tidak kan ini, ini. Menyu. Kénkén ini? Macem-macem. Apa, Pak? Apa? Amun tidak kan ini, ini. Menyu. Apa, Pak? Nyén ngubuh penyu. Adi ngubuh penyu. Kenapa orang? Maksud saya, mesu, tenang. Ampura, Pak, ampunang emosi nggih, ampunang emosi. Saya bukannya emosi. Jadi ini hari bergembira. Hari bahagia di mana? Masing-masing hot. Sing dadi Bapak gini emosi. Ih, ngelawan ini. Harus sabar. Harus sabar. Iraga hidup bermasyarakat, hidup berdampingan, harus tetap rukun, Pak. Sing dadi iraga emosi, Nggih, Pak. Karena emosi bisa menghancurkan segalanya. Ngoyong, Pak. Oh ya, awaké konslet, Pak, ini. No. Kénkén ya, ngejang konslet. Awaké bareng medingdingan aja, Pak. Oh, bareng aja medingdingan, artinya kan ikut mendukung. Maksudnya kan? Medingdingan, medingdingan, Pak. Oh, medingdingan, artinya kan bersemangat. Oh, kan nih. Nah, nah, nah. Sing dadi emosi, be. Tenang, tenang, iraga hidup di masyarakat harus tetap menjaga kestabilina, kestabilina. Apa, Dedek? Kestabilitas tempat di situ. Coba kestabilan, apa namanya, keamanan, kenyamanan iraga di désa, sing dadi emosi. Pak, Pak, sastra mengatakan, orang yang emosi dia akan kebingungan. Bener. Dengan kebingungan semua bisa hancur. Sing dadi emosi, Pak, harus Pak, tenang. Pak, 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 mendep malu, Pak, mendep malu, Pak. Engkén. Amun to ora ini ajak panitia, men ngomong-ngomong dari batu. Saya tuh ngomong. Itu paling panitiané nyanggra Bapak gitu. Dadi ngomong bibirnya ngomong Pak. Oh, saya. Dan batin ngomong, batin terus dan bibir ngomong. Pak, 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 bingung lu yang ngomong, yang lu bingung ngomong, Pak, Pak. Maksudnya gini, Pak, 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 gini maksudnya, Pak. Yang lu bingung ngomong, bingung lagi yang lu ngomong. Ikut berbangga, berbangga dalam artian. Yang lu bingung ngomong. Aja kalau bingung. Maksudnya gini, Pak. Bibi aja omongan Pak Tio ya, maksudnya. Maksudnya gini. Pak, bingung lu yang ngomong, bingung. Ya, lu bingung ngomong lagi, ya, lu bingung ngomong. Iya, lu bingung ngomong. Sekarang itu ngelawan nak lu, nak lu itu nak lu. Nak lu itu nak lu. Nak lu itu nak lu. Banyak kau. Si wangi kecepatan ngomong. Benar, benar. Si wangi yang ngomong. Jangan-jangan benar, ibu benar. Apa ini? Lek atine nawang, jak liu dini non semeton Banyuatis makejang. Benar. Udah mengeling anak. Nah. Menep. Batis. Juga menep, anak. Durake bangun, ada, ada, ada. Pokoknya menep, meleng, ya. Durake orang. Aku nggak ada. Iya, iya, iya. Galak, ya. Iya, iya, iya. Lihat aja pada lihat. Saya dari Lelo. Kang, déwéké di gedé-gedé kéné ngeling. Tidak ada, tidak ada. Ngeling. Tidak ada, tidak ada. Ada suka-suka kata ngeling. Tidak ada. Ada makejang, kan ada. Coba pikir, ada makejang. Apa makejang? Ngeling awalnya dulu aja. Jadi nih, Pak Joto nak berbagi kebahagiaan dengan masyarakat. Oke. Sing meling-melingan dini. Iraga tuh mai harus ikut mendoakan. Mesti mendoakan, sih. Pak Joto sukses. Amun ki mendoakan, mendoakan, dia lagi ngadep bibi aja ngomong mati dia, ya, Bang. Sorry, sorry. Ampura, Pak, nah. Dia emosi, nah. Tenang, tenang, iya, iya. Dia emosi. Maksudnya? Ampura, kaki. Kenapa? Icang nak uli marelekat bengerjet. Wih. Wih. Sing ngidang ngoyong, sing ngidang ngoyong. Sangkal kéweh mémén icangé ngempu. Asal ngoyong icang nak bisa bah. Wih, wih. Ampura né, den tersinggung. Asal ngoyong, Bang. Kan, ya ampun. Asal ngoyong? Asal ngoyong icang nak bisa bah. Harus bergerak, den. Harus terus bergerak, sing dadi ngoyong. 5 menit ya, oyong, ah. Beda aja 5 menit. 1 detik icang ngoyong bisa bah. Ampura, nah, ampura, ampura. Asal ngoyong? Asal ngoyong icang bisa bah. Tadi ngoyong, nih. Sapi. Agak ketarang. Pak, jadi daripada ngeredek, tinggalin kabel tinyak. Apa? Eh, apa? Krapét. Wah. Eh, adi krapét. Man. Karpet. Apa tuh? Apa ada? Eh, kenapa, Pak? Ada bapaknya ngerdek. Eh, kondén. Jadi aja. Eh, suwun dadi sakit. Eh, dia bercanda. Eh, bercanda, dia bercanda. Eh, sumbang sesuatu lagi. Sumbang sesuatu. Udah Pak Joto, adi jok. Bercanda deh, mai. Ucapkan, ucapkan toko baru. Ijang kalau begending, nganggur. Wih, penyanyi nih. Nak benekang penyanyi uli Surabaya. Uli Banyuwangi. Eh, Banyuwangi. Lén, lén, ini penyanyi lokal. Iya, berarti be sesai konslet. Hah? Be sesai konslet. Maksudnya konslet? Apa konslet? Apa konslet? Megending keliling tuh. Ini konslet. Man. Ngonyer. Wih, buat usaha ajain masih. Ngonyer. Cek. Nyek, nyek. Eh. Cek, cek, cek. Cek. Nyek, nyek. Eh, Pak. Eh, Pak. Ujan balas baru benyek. Eh, cek adinya. Nyek, nyek. Eh, tukarang nih, tukarang mike. Tukarang mike usak tuh. Coba, coba mike tukarang. Cek, cek. Luung, luung sih. Nyek, nyek, nyek. Adi gila. Ternyata sing mie usak. Man. Bungotnya. Cek, cek. Cek. Nyek, nyek. Mantap. Oke. For all the people in Banyuatis village. Wih, bahasa Inggris. Good evening, eh, Pak, eh. And welcome. Pak. In the grand opening of mini market, Mister Joto, Cekek Bagus. Dia nganggon bahasa Inggris gaya. Bah, eh, Banyuatis nih tawang, uli kelod ngantek kaja tuh nak daerah sapi wisata. Kita sebagai generasi muda harus mampu. Op, op, op. Ndak malu. Daerah apa? Daerah sapi wisata. Woi, boleh deh cara mi dong. Daerah sapi wisata. Apa? Padengin ngomong. Orang ini, orang. Pelih tuh. Hah? Sing daerah sapi wisata. Masa pelih? Maksudnya kunjungan turis-turis. Oh, tamu-tamu mancanegara liu nanti ke main sih. Sing sapi wisata. Menapa adane? Daerah Parti Siwata. Woi. Masa gitu? Eh, pada bekecot. Neh, neh. Parti Siwata. Pelih, pelih masih. Pelih tuh. Pelih masih. Ane beneh daerah pariwisata. Wah. Aduh, pakai ngodong-ngodong ini. Eh, ane bener nih, bibih aja nih. Ah, nih. Daerah, hah? Daerah, hah? Mariwisata. Itu baru nyok-nyok. Ah! Eh, kali nyok-nyok. Cocok gitu. Lu menyonyok. Ajak dia nyonyok, ada dia tu. Eh, lanjutkan, lanjutkan. Oke. Welcome to the grand opening of Jegeg Bagus Mini Mart in Banyuatis. And also, I just want to say congratulations for Mister Joto. Joto. For the new business. I hope by the ceremony that we held tonight, Mister Joto and family will always in happiness, in good business, business will always success, and God blessing. Thank you. Ih, dong. And eh, hebat, hebat. Tonight. Pak, memang hebat bahasa Inggris. Hah? Ijem gaé, Pak. Maksudnya? Bapak ijem gaé, hebat. Eh, jangan karena ngelamar gaé dini. Oh, kondén magaé. Kondén. Ida dini itu ngalih gaé. Dija? Kapal Sempiar. Bah. Wih. Eh, nyantuk ngapal menyar. Kapal Sempiar. So, tonight, I just gonna sing a song. Wih. Song Brerong. Kan enak banget Inggris. Kadén lagu rock Song Brerong balik kori nih. Bah, eh, sekalipun kita, desa kita sudah maju seperti ini, seperti sekarang ini, kita harus tetap mengajegkan yang namanya budaya Bali. Oh. Karena budaya Bali adalah jati diri kita sebagai orang Bali. Oke. Jangan sampai lupa. Song Brerong. Song Brerong. Ya, inilah lagu dari Anak Agung Raka sing ngidang. Eh! Anak Agung Raka ngidang. Ngajak dén. Song Brerong. Song Brerong. Cek, cek. Nyek, nyek, nyek. Eh. Bunyi. Song Brerong akan akan dinyanyikan oleh trio Pocari Sweat. Ah! Tak lagi dia grup. Sombrero. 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 Musik. Ampura, crita niki jati-jati. Né tiang pegawai negeri, tugas ring kantor bupati, golongan tiang tinggi. Anjing. Yén unda gajih, pantesné tiang besugih. Oh, iya. Malahan lebih main sampingan di sisi. Oh. Nyaluin tanah pepesan tiang maan bati, walu telahné tiang sing ngerti. Anjing. Roni. Nani-ne bunga morotin menero. Ngaji telah dikebiri, maning tanah nelani ngamen, ngulena babangun. Ganti, ganti. Nyat. Yén kurenané nagih pipis bat limané. Oh, iya. Yén ning tip wetris ing limané nyelukin. Satus nyata. Wah, kali nyelukang tucing meraja, nyelukang tucing meraja. Lanjut, lanjut, lanjut. Nyelukang tucing meraja. Lanjut, lanjut. Dening nyelak marmeraja. Adi kamu lakon. Adi kamu. Sing kéto. Apa mirip lintang bubuné bolong. Cidon, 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 cidon. Pipis liuné di kantong. Awo. Buka amah bererong. Ni jani sing ngidang ngomong. Nyingino, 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 nyingino. Yo! Telahné di sombrero. Awo, awo. Pipisé telah, telah amah bererong. Awo, awo. Pipisé telah, telahné di sombrero. Awo. Pipisé telah, telah amah bererong. Pipisé telah. Awo, awo, awo. Memang iyang sing ngelah pipis. Sing dadi ngerubah lirik lagu. Mah ija lakuna. Ada sing gitu. Keken. Sing dadi ngerubah lagu. Ané benerné pang seken ah. Nah, keken. Ini nih. Pipisé telah. Oh, dingong lagi. Telah di song bererong, bererong tendasné gembrong. Wah. Pak, daripada gendingé anggona gaé né, gending Banyu Atis ke kénéang. No. Gendingang. Gending seken. Pang seken. Dalam rangka pembukaan toko baru, gendingang Banyu Atis tetap indah dan lestari. Oke. Banyu Atis mak nyudu. Grand opening. Tetap indah dan lestari. Mini Mart. Coba tiang akan nyumbangkan lagu kebetulan ring Banyu Atis, judulnya Desa Banyu Atis Tetap Indah dan Lestari. Nah. Do, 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 do. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. No, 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 no. Adi no, adi no. Do gitu, Pak. No, no, no. Do. Do. No. Do. No. Do, re, mi, fa, sol, la, si, do. No, re, mi, fa, sol, la, si, do. Oh. Do, si, la, sol, fa, mi, re, do. No, si, la, sol, fa, mi, re, do. Halo. Do, re, mi, do, re, mi, fa, re, mi, fa, sol, fa, sol, la, fa, sol, la, si, sol, la, si, do. Nah, nah, nah. Nah. Do, re, mi, fa, re, mi, fa, sol, la, sol, la, fa, sol, la, si, do. Oh. Do, si, la, sol, si, la, sol, fa, la, sol, fa, mi, sol, fa, mi, re, fa, mi, re, do. Bes liu. Bes liu jawabannya. Desa Banyu Atis tetap indah dan lestari. Wawida. Banyuatis. Yuk, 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 yuk. Di sinilah saya dilahirkan. Oke. Yang disebut Banyuatis Banjar. Yo, juga disebut Banyuatis Buleleng. Oke. Sudah ada dari dulu. Aha. Yang dirintis oleh para leluhur. Itu pasti, itu pasti. Demi masa depan nanti, oke, rela mengabdi untuk Banyuatis pasti. Iya. Ibu. Marilah bersama-sama. Oke. Gotong royong demi pembangunan. Hidup masih, hidup masih. Mari bersama menjaga agar Desa Banyuatis tetaplah lestari. Hidup masih. Jangan pernah melupakan pertemuan malam ini yang sangat berkesan. Semoga di hari nanti Desa Banyuatis tetap indah dan lestari. Semoga di hari nanti Desa Banyuatis tetap jaya dan bergengsi. Ayo, nggih, gitu kan, ya. Wih. Lunga jengek bagus, tetap ajeg dan abadi. Ih, hebat. Itu baru nyonyo. Nah. Hei. Ayo nggih, ida dané sareng sami, terutama keluarga Pak Joto. Wantah sapunika titiang aturang, malih bos wénten acara malih sebuah, anu, konser dangdut dari Banyuwangi. Silakan menyaksikan. Selamat menyaksikan. Nggih, suksma. Om Santi, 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 Om.